Viral video perbaikan Jalan Sudirman, Kota Medan di media sosial. Dalam video, tampak pengendara yang terjatuh dan pengendara lainnya yang menepi setelah terjatuh. Perbaikan jalan tersebut menggunakan keramik sehingga membuat jalan licin dan pengendara motor jatuh dan terpeleset. Wali Kota Medan, Bobi Nasution, mengatakan bahwa itu bukan keramik, tetapi beton yang dicetak mirip keramik.